see, et Balti kett sai kunagi toimuma sellisena, nagu ta oli, see tundub tagantjärelegi veidi uskumatuna. Me teame, missugune riik siis valitses, milliste meetoditega hoiti rahvaid, kes olid ümber seda Venemaa, kui milliste meetoditega hoiti kinni, kuidas oli, kuhu oli jõudnud venestamispoliitika, Lätis oli ta päris kauge, Eestis oli ta ka pidati kaugele jõudnud, Leeduga oli väiselt kehve. Ja kui piinlikult jälgiti seda, et need väiksed vabariigid tegusaks igaüks oma ette, ja iga ühega üksikult on ju hea hakkama saada, igat ühte ja teise vastu hea välja mängida. Ja see, et see kett toimima sai, see vist oli üllatuseks nii nendele, kes pidid jälgima, et seda ei toimus, ja ka võib-olla nendele, kes selle ketti organiseerisid. Täna me vaataksime kõigepealt meenutusena ühte toonast videofilmi, mis on meie inimeste poolt tehtud, ja siis läheksin oma koosviimisega edasi. Ja ma lisaksin nii palju, et meil siin kõrval galeriis on praegu avatud rahvarinde teemale näitus, mis läheb siia Põltsamaale üles kauemaks. Siin on väga palju tead ajalugu ja pilte, mis on meie mälus juba kustunud ja mida hea väskeda. Aga praegu vaataksime seda filmi ja läheksime siis koos mõtetesse 20 aastat tagasi, selles aega, kui Eesti rahvas oli nii ühtne, kui ta ei kunagi varem olnud, ja ka Balti riigid olid nii ühtsed, kui nad ei ole kunagi varem olnud. Ja kui seda ei ole, see ei ole mööd nii hea, aga ka pärast seda sellist ühtsust olnud nii Eestis kui ka Balti riigis. Aga nüüd vaatame seda neid. See oli film, kus kõik, kes kaamereis olid peategelased. Kõrvaltegelasi ei ole selles loos. See oleks võib-olla ka õigustus tõsielu seriaalidele, mida praegu meie telekanalidele on liiga palju ja milles lõviosa on, nagu eestlane otsetab, täielik jama. See oli tõsielu. Ja see oli see reaal, mis nende vaegadele kestis päevast päeva, mida inimesed tahtsid näha, milles nad ise olid peategelased. Ja tõesti sellel ajal ma töötasin Eesti Televisiooni uudistesaadete toimetajana ja peatoimetajana. Ja mina olen üks nendest vähestest, kes Balti ketis ei seisnud. Sellepärast, et ma tegin teist, tegin televisiooni uudiseid. Sageli ma olen mõelnud, et millega seda üldse võrrelda, seda Balti teed, mida nüüd on hakatud ka nimetama Balti kettiks. Ja teate, mul on väga sageli tulnud meelde sellele kõigele mõeldes Sikstuse kabel. Ja teate, seal üleval laes on ju Michelangelo geniaalsed maalid. Ja üks nendest, see kõige tähtsam, on see, kuidas Jumal sõrmega annab selle elu sädele Aadamale, kes võtab selle vastu. Mul on tunne, et seal
Balti tee ja Balti ketis sai nii-öelda tõeks ja lihaks see vana ütlus, et rahva hääl on Jumala hääl. Teie, meie kõik, ütlesime nendes kolmes toases liiduvabariigis, mida me tahame, ütlesime, et seda täiesti selgelt ajala, meil Eestis olid nõukogude armee väeosad, meil täistuuridel tõenäoliselt töötas KGB, meil väga paljud olulised Eesti asjad otsustati ikkagi veel Moskvas 89. aastal. See oli see, millega teie, meie kõik, saime hakkama. Seda tõenäoliselt ja Jumal hoitusele eest ei tule vast kunagi teha, kuid ka see rahas, teie kõik, kes te seal seisite 20 aastat noorematel, tõestasite kogu maailmale, et see rahas, keda tegelikult sellel ajal ei olnud olemas, ülejäänud maailma jaoks. Meid paljudest on näiteks sugulased Rootsis. Ja need inimesed on väga sageli rääkinud, et iga nõukogude ajal rootslased ei tea kui üldse, mingisugune Eesti või eestlased on olemas, nii-öelda tavalised rootslased. Nüüd on jah, kõik asi muutunud. Teie ütlesite ja me ise ütlesime seda, et jah, me ei taha enam seda, mis on olnud, me tahame midagi muud. Kus juures me siis juba kõik teadsime, mis asi see muu on. See on iseseisev, vaba ja sõltumatu Eesti. Nii et need inimesed, meie kõik, teie kõik, kes te selle siin ketis seisite, olite ühel ajal nii peenekel kui ka varudel. Uus oli sündimas või juba sündinud ajal meie inimes. Ja see vana kopitanud, kuid ikkagi veel jõus olev Ribbentrop-Molotovi salaprotokollide sobimus oli ikkagi juba jõus. Me olime nõukogude liidu koosseisus võtsel ajal. Et see on asi, mida on võimatu korrata. Ja ma arvan, et tehti õigesti, et nüüd 20 aastat hiljem tehti teatejooks, mootorratturid sõitsid, täna lendavad väike lennukid Vanilesisest Tallinnani ja siis tagasi. See on kõik tore. Täna on see aeg, kus meenutada, mäletada, nii nagu kogu maailm on öelnud, et kus sa olid siis, kui Kennedy maha lasti. Eestlaste jaoks on ka see oluline, et Kennedy oli suur president, kuid eestlaste jaoks ikkagi vist kõige tähtsam on see, kus selle ajal sina olid, kui oli Balti tee, kui oli Balti kett, mis algas Toompealt ja lõppeski Liminase torni juures. Selle salaunistuse anna üks signaal, mida peaaegu, et on vastusest oleks olnud näha, kui oleks keegi sellel ajal vaatanud, mis toimub selles regioonis. Seepärast on ka see laud pisut kaetud ja me kasutame seda võimalust meie inimesi tänada. Kõige sellest, mida te tegite siis, mida te olete teinud ülejäänud 20 aastat, eriteke 20 aastat on sellest, et on läinud. Me võime teinudist juba kõigepealt sellel juures tõnnida, et me oleme Eesti vabariigis ja et me oleme elus. Öeldes veel kord aitäh selle ilusa filmi eest autorile, kes on Rivo Laales ja kes on teinud väga palju selleks, et neid Balti ketti aastapäevasid siin teie kallis tähistada ja ta oli aktiivne ka siis, kui Balti tee toimus, et nendel aegadel 20 aastat tagasi seda ta tõestas ise, kuigi ta ei ole ühegi kaadri peal, aga tema oli kaamera taga. Nii siis Rivo Laales, aitäh sulle ja oma öelda. Viktor Maksik. Meister. Meister kohust. Viktor Meister.
Ja siis on meil veel rida raamatuid üle anda ja need on rahvarinne 1988, niin siis rahvarinne on veel aasta vanem kui see Balti tee. Ja see on vist ka päris loogiline, sest keegi pidi selle idee peale tulema, niin see oli tee teostunut. Ole hea. Anna see raamat, ma ei tiedä, siis kellele. Ära enda viis. Paktist 50 aastat.
tegelikult esitab küsimuse läbi nende väikeste silmade, kes vaevalt vaatas peal plakati. Meil on sama suured paljud, kui meid lükati. Põlitati püssipäradega ja aeti kodud välja ja viidi Siberisse. Ma arvan, et viijad olid teistmoodi meelestatud, kui need, kes pärast kiristasid hambaid, kui see Balti kettum sünnud. Kui nad oleks teadnud, et Siberis käib pärastav inimesi, kui nad oleks teadnud, et see Siberis käib paneb paljudest asjadest sügavalt mõtlema, vaevalt nad oleks meid Siberisse viinud. Sellega nad võid ise labiga tulda kaevas ise endale haua. Põnev on see, mis inimene endas kannab, kui palju ja mis põhjustel ta hakkab mõtlema ajast, millest ta on ja sellest ruumis, kus ta on. Tegelikult Balti ketiga me tegime mitu väga põnevat asja. Ennisin juba nimetas ketti sellest, kui nähtus oleks olnud ja kindlasti oli nähtav kosmoses. Ufokad tulevad, kus nad tulevad, meil on neid uurijaid igat sorti ja maskid. Kas need ufonaudid äkki sai uue sõnumi siin Läänemere kaldal toimust? Mul tuleb veel üks täna 45 aastat tagasi sündmus, kui Eestit külastas esimest korda Soome president Urho Kaljo Kekkonen. Kui Urho Kaljo Kekkonen kõiki reegid ette kirjutis eelates, Tartus ülikooli aulus pidas eestikeelse kõne. Ma olen lugenud neid järel kajasid tema arutlusi estofiilidega ja tema arutlusel on väga sügavalt läbi põimunud mures, mida ta nägi siin. Ta nägi seda akadeemi Viktor Maamäe koo pealt. Ta nägi seda kävini pealt ja ütles, kui pikalt võib ühe rahvuse ehk eestus. Eestus kui selline, kui mõiste. Eestus kui loomik, kui tavas võib kesta. Ta nimetab seal kusagil kahte põlvkonda. Kui see on võõra mõjual, siis võib see hakata kaduma. Kõige põnevam on see, et kui jälgida elulaadi muutust või meie harjumust selle suurega, et just kui jõlegi kõik uurem, oli sel ajal, kui kosmos lendasid laikad ja muud koerad ja kui inimene hakkas sinna minema, me äkki vahetasime oma kodudes mööbli ära. Me olime kõik äkki sarnased, nagu mesilase tarus seal kärgel sees. Ja see oligi päris hea. Oli ka midagi muud, oli just sama protesti, mitte alati, mida meie purjusolemakrad hakkasid viisima või suustelis vaiksid see. Mitte alati, mida mehed vastu rääkima, kui kohjulid ja naised hakkasid külgi neile, ta jäi lihtsalt käsi lõud käe peal istuma ja mõtles. Mis sa mees teed, siis naine? Mees ütles, ma mõtlen. Aga mis tegevus see on? Mõtlen. Ja sõbrad, kui defineerida, mis meil käes on, siis selleks on vaja väga palju vaimu jõuda. Siis seda on vaja mõista ja selle järgi olla. Kõige põnevam on sellest Balti ketist minu jaoks, kui natukene looduse kõrgi sina peal olnud nagu Ennoni siin kirsatas läbi sina sõprus Tammega Viktor Maamägi või Viktor Masinke, näiteks teisipehe lumbudest. Ja tegelikult siis äkki, kui sõideti kokku tee äärde, tagasi tulles hakati mõtlema, ootata, mis ma nähin? Need, kelle juures käidi, oot püha jumal, aga mida nähti? Ja sellest läks üks impuls lahti me koduümbrusele, anti selle koduümbruse korrastamises, anti uus impuls, mille tulemik võib praegu näha päris paljus kohtades. See aru saa, missugune on minu koduümbrus, et läbi selle sa näitad ära, missugune on sinu maastik, mis su sees on. Ega kui see on vaene, kui seal on ahermaa, ega siis ei saa olla ka sinu koduümber ju õitse proosia. Ja no kõik on vahel seotud.
Ja kui meenutada neid filme, mis näitasid, kuidas tõttekud eest ära tõsteti ja vene väed ja nõude väed sisturid meile, õudsel olid need masinad. Aga kõige põneva, et masinad sõitsid mööda väga korrastatud maastikus. Ja kes seda on tähelepanu, see jutin läbi selle käibki kehas, mis selles pärast kõik sai. Ja kui see oleks jäänud veel 30 aastaks, mis sellest kõigist oleks saanud? Kui Andres andis teada, et tänase sündmuse fikseerimiseks võiks olla üks detailiga pargis, siis see toniseeris, ma sisemalt nagu oli uhke, et mõni aastat tagasi, kui sai sinna kivid sisse toodud, et üks kivi oligi mõelnud selle mõttega, siis ei olnud jutuks see, et täna võimis läbi tulla. Aga see on tormas toodud kivi ja meie jaoks, eestlaste jaoks on olnud märgid. Peale kuus, me oleme metsalagendiku rahvas, aga kuu on meie jaoks hoopis teised. Kuu ei ole hirmu tekitaja, kuu on meie tantsija ja kuu me saame oma uskumise ja usu. Ja tihemini, kui me tegelikult seda teeme, peaksime venema käsipidi kuu juurde, panema talle käed külge ja keskenduma. See surinke meist läbi. See toob siin tagasi, kui siin on vahepeal lükatud külmadele rahadele, kus ei ole tagasi võtnud. Aga kui sa siis tagasi tuled ja käed vasta kuud paned, siis tunned, kuidas hakkab künar lupist nagu tulnud välja. Ma arvan, et need käed, kes seal ketis olid, Balti ketis olid või kuidas on Venemaa seda nimetas Balti vööks. Võib-olla see on see parem ja mõistetav on meile, kui on ikkagi ümber vöös, siis on sul tugev tunne. Ju oli see ka siis kolme riigi inimeste poolt kokku pandud vöö, mis andis maailmale pildi, mis oli enneolematu sellepärast, et see oli ju äkki pimeduse kohal. Käige valguses või saagu valgus või mis iganes, kus kohal need inimesed ise tekitasid. Kas siis see Jumal olet, mis oli nende sees või Jumal, mis lõpuks üleval sai aru, et siia peab paistuma selle kõige peale. Pimeduses nad ei ela enam kaua aega välja. Või selle teele tõlmaks sündmus on täna juba kultuurikeskuses. Ei, see ei ole meile. Ja ma tõtsin, ja Jõvi ei kuulnud seda lüüüks tagu, mida nad jooksid. Kõik kohal oli, et tänane päev on see päev, kus me igaüks hindame seda oma julgus. Kui palju see oli see enda sees siis küps, kui palju me läksime voolu kaasa. Aga me seisime seal. Mina seisin seal päeval, olin lähetanud põhmasse, pidi seal nagu arvamus oli teatud, ees minejad, kes räägib rahva elama, et äkki on selle, et ei julge minna. Ma sain aru seal, et pigem räägib see rahvas kindlamat keelt ja ma vist ütlesin kolm sõna ainult ja me läksime seisma. Aitäh kutsumas siia ja jätkugu tervist, jätkugu pikka iga nägemaks neid muutusi, mis me ümber toimuvad. Need on vapustavad põnevad muutused. Ja kui te panid tähele viimastel päevadel on siin eriti õhtuleht toonud välja Ülo Nugise 20. klubi esimese juhi ja tolle aja ülemnõukogu esimehe võib-olla karmid mõtted, mis ta ütles välja 20. augustus, kui me olime kõik koos. Aga ma tahaks öelda, et ega need karmid mõtted ei ole karmid mõtted. Nendes karmides mõttedes on oma loogiline rida ja ta baseerus ei millegi muule kui tollele faktile, kui Eesti oli riik ja Eesti loodis, et teda kaitstakse ja loodsite meil juhid, ei kaitse meid ise ennast keegi, kui me ise ennast ei kaitse. Kui meid ei ole olemas ja me oleme ainult üks unnik seda samust, siis ei kaitse meid keegi. Tervist juhid! Kui me siin oleme lõpetanud, siis oleks hea meel paluda kõiki sõpruse parki.
ja selle kõige tadina koolse sõrtsa, kas ma selle nad sõjati. Aga omal arras mulle üle kombeks juhile vastu või üle rääkida, aga meid ei ole hästi palju ilmunud päris ilus. Äkki me tuleme siia parkeplatsi kokku, alati peab asja algusest hakkama. Ja seal on see esimene kuju raamat. Ja me seal raamatu juures saame aru, milline lehekülg oli siis nüüd sinna juurde lisatud. Ega sa ei ole vastu selle? Ei, me saame parkeplatsi. Jah, ma saan aru, et sa tahad sinna hoguse selja taha kohe minna, aga me sinna jõuame. Ja kes sinna jõua, siis teab, et edaspidi on meil võimalus kas selles parkis siis käies näha või tänast päeva meenutada selle kivi ja selle puu juures, mis siis täna saab parkis avatud. Ja selle puu juures, mis saab täna siis oma viimaste kohendamistega paika pandud. Aitäh kõigile, kes praegu siia tuli ja kui me oleme põhjuselt vaadanud või tuleme vaatame hiljem seda näitust, siis saaksime siis kokku sõhtuse parkas. Ja liigume seal siis kivi juures. Ilma nende toeta, kõigi, kes kui palju on selleks kaas aitanud, oleme suutnud need 9 aastat ära teha ja 20 aastane toormes juba võimele ise edasi. Ma arvan, et kui kunagi teeme, siis teeme siis, kui see on. Teate on vahepeal. Aitäh teile kõigile. Aplaus Nihole. Juurtes, mis tema nii tuleb kevadel, see eeldab inimesele tihemini, kui ta seda teeb. Sügisel lehted langemisel lihtsalt kaks kätt vajutada küünarnukini taskusse, lohistada jalgu järgi ja käie mööda langenud lehti. Siis jääda seisma ja ajada suu pärani ja silmad pärani ja vaadata, mis ime see ikkagi on ja miks see ime meist hakkab ära kaduma. Ja sellepärast selles raamatus, mida iga üks, kes siia sisse tuleb erinevatel aegadel, erinevates meeleoludes, lööb lahti ja märkab isemoodi teksti. Nii nagu te ükskõik, mis oma lemmik raamatu võtate riiulis ja kui te hakkate teda lugema, jälle taas ja taas huvitav. Siin ei ole vaja Lotmani meenutama hakata semiootilist keelt juurde hakata tooma, aga see igal sõnal on oma moodi tähedus ja see lehtede langemine selles pöörises, mis looduses toimub, mis haarab meid ka kõige rohkem, kui me seda märgata tahame. Ja sellepärast seda need skulptuure paigutades sai tema pandud nagu kõige esimesena, et inimesel tekiks vajadus parki sisenedes jääda korraks siin peatuma ja kui vajadus veel tekib, ka pargist väljudes jääda siin peatuma. Kui te märkate, me hakkame minema teerada, mis on lahti niidetud. Tavaliselt see on arengumaades nõnda kasutatav suurtes parkides, et see käigu osa, kus inimene saab liikuda eriti objektidelt, mida tahetakse suunatult näidata. Siis see on lahti niidetud, aga ülejäänu on siis liitmata. Loomulikult kogu selle asja hooldamise eest tuleb tänusõnad öelda linnavalitsusele, kes on vaatamata sellele surutisele ja säilitanud selle raha, mis on hooldamiseks vajalik, kuid natukene karmim peaks olema hooldajate suhtes. Nad põrgulised ei taba ära, et hooldus ei tähenda, et sa teed ta kuidagi niidad ära ümbruse ja tal on see roheline kõik siin vastas. Sa pese see puhtaks. Ema töötas Peipsi ääres, mina olin Ida-Virumaal, poeg oli Valgas. Ja kuna minu kasuisa ja vollid endes tundsid, nad olid vist kuskil pudel õlut võtnud või ma ei tea, mis nad olid veel juurde teinud ja isa oli, või kasuisa oli kaebanud, et mul poiss vireleb kivide peal. Ja oli öelnud, aga kuule meil on mulda küll, et kui vireleb kivide peal, saab siin käima. Ja ma tulin siis, oli siin viimane kord oli kaerapõld, siin tulin läbi põllu ja siis oli seal nukmine, maja oli valmis, siin oli kõik lage ja läksin Volli juurde kabinetti. Me tekis, ma esimest kord nägin, aga tal oli kõva käsi ja mul oli ka siis kõva käsi ja me ütlesime nii, et kondid mõlemil ragisesid tere
ja hakkasime rääkima ja ma nägin tema selja taga maketti. Ja uudishimulik nagu ikka, tõusin püsti, ütlesin, mis need see on. No siia tuleb. Ütlesin, kuule, kas see saab teoks ka või? 800 inimest tee äärde siia keskasula. Sest see oli see aeg, kui raeti keskasulaid. Volli pani kaks kätt tasku, Viktor mäletab ja Rein ka mäletab, tal olid traksid jalas, ta mitmed funktsioonid ensuse liigutustega tegi, ütles, no kurrat, kas maamehele ei kõlba, siis veega klosett ja soe vesi vanni ja voliluvõigus. Siis ma panin kohe näpu sinna keset seda platsi ja ütlesin, luba siia park teha. Volli üks tulluks olen läinud, see on ju põllumaa. Ma siis lõi käega, ütles, lase käia. Endel Kiiskund siin, järgmiseks kevadeks olid tema suured masinad siin planeerimisel ja järgmisel kevadel, 8. mail, läksid esimesed puud. See on siis 36 aastat tagasi, esimesed puud said kasvama pandud. Ja siis otsisin ma kivi, milline oleks nõnda suur, et lapsed ei saada otsa ronida ja öelda, mina kivi kuningas, sina sitta labidas. Ja see otsing oli, tolla ajal oli isegi väga populaarne, ma sain väga paljudes kohtadest teateid suure kivi kohta ja ühe me leidsime siit umbuse raba juures. Endli kapp oli alati sotstöövõistluse lippe täis, aga ühes kvartalis jäi tal see saamata. Sellepärast, et kolm suurt traktorit me uputasime sinna ära, rappa, et see kivi kätte saada. Oleks Endel seda teadnud, et seal niisugune jama tuleb, ta oleks meid lubanud. Ja siis poisid läksid Pajumendel ja Kulutiit ja Illar ja läksid sinna külge. Neil oli dünamiiti ka ligi, et nüüd dünamiidiga põrgatavad kivi maa seest lahti. Esimene pauk andis lootuse, järgmine pauk oli nii kõva, et pool taevast oli kivikilde täis ja üks oli uhke masin, aga sellest poole meetri kaugusel maandus kivi maha. Ja see on leitud laiuse mäe seest. Ja ma otsisin seda kivi, et ta oleks esiteks nii palju suurem. Ja teiseks, et temasse annaks sisse lüüa risti. Endana juba puudutas ühte vihjet, mis on see jumalik säde. Uskuge, ma olen üle 30 aasta uurinud meie rahvuskaaslaste juurdumist võõrastesse paikadesse. Toon teil lihtsa näite. Me ütlesime, et täna oli 40 aastat esimesest laulupäevast. 50 aastat oli siis, kui pärisorjus kaotati. Selle järgselt läks inimene otsima maad. Tänavu on juubile aasta Kaukaasi eestlast esimene laulupidu oli 95 aastat tagasi. Kohaliku tänini ei saa aru, miks pärast seisab seltsimaja. Seltsimajal on lava ees. Auk küsis minu käest Abhaasis, et kuld, mis auk see on, et kas joodikud paneks sinna sisse või? Kahjuks oli orkestri auk. Kui joodik on orkester, siis võib-olla on õigus. Ja selle kivi me tõime siia välja ja 73 on siis pargi algus, 85 oli looduskaitse seltsi kokkutulek ja siis oli kivi siin. Vanem põlvkond jõgevalasi mäletab polkovnik Pähni, üks julgeoleku mees. Ja ei olnud kivi näinud, aga ta ütles, ma tean, et sa tahad risti sinna sisse lüüa. Nii kui ma risti näen, kurat lähed kohe Siberist tagasi. Ja me hakkasingi kartma ja ei läigi rist töömata, see oli siia maale. 85 panime kivi püsti ja 91, kui iseseisvus taastati, otsisime Väino uuesti üles. Väino Kulla, kelle nimi on seal ka samba sees. Ja ma ütlesin, Väino, lööme risti lõpuni. Kolmandal löögil haamri vars läks katki. Ma ei tea, mis see kõik tähendas. 94 läheb Estonia põhja. 95 kevadel me avame kivi, kus rist on lõpuni löödud. Milles oli vajadus risti siia? Ma olin näinud ja olen näinud paljudes kümnetes paikades, kus eestlased on juurdunud, kus on arenenud sõna teokultuur ja kus üks asi, mida pole eestlane iialgi teinud, ta pole mitte iialgi kellegile andnud kanda või hoida oma risti. See on üks neist mõtetest, mis mind on lumanud ja hoidnud nendel radadel ja see on see, millest me siin vähe räägime. Ja ma seda sama Urko Kaleva Kekkonnet meenutan, kui kardeti Tartus, et äkki rahvas tormab peale ja rebib puruks need eraldus paelad või
mis iganes. Ja siis äkki soomlased nägid, et need eestlased seisavad kuidagi nagu väga tuimalt asja juures. Aga keegi ei oskanud hinnata, mis siin südames toimus. Eestlane on lammutu ja pole olnud, see on teokultuur. Teokultuurist imbunud inimene ei lammuta mitte iialgi. Nüüd on see kivi siin märgiks ja võite te uskuda, et 1985 oli see kivi selle pargi kõige kõrgem punkt. Ükski puu ei olnud kõrgem temast. Ja nüüd tema jääb siis imetlema neid, kes on üleval temast kõrgemad ja tema jääb siia nii nagu tema on. Ja need on hiljem tehtud, see on nagu päikese vari siia sellest imitatsioon kivist, et see ruum, mille pealt tema üles kasvab või see pind, millest ta üles kasvab, on ka ju kivi, ta ei ole süksinud. Selle kaudu on meie ka dendroloogiliselt liigirikkam Eesti mets ja pargindus läbi parkide just. Aga siin on jah, nii suureks võib ta kasvada, siis selles olekus 73, 80 mail on ta istu. Aga selle puuduruses voli saagu siia sõpruse parkide nimeks. Kui me tulime praegu, see on see nõdanud esimene segment või esimene osa, kus siis te, nagu nägite ja kuulsite, mis seal sees on. Ja nüüd teine, temale vastukaalu, on siis kolm nurk, mis piirneb ühelt poolt tee Olümposele, Estonia hukukivi ja 20. augusti kivi. Elus ei ole ainult võidud. Elus on võidud ja kaotused tasakaalus. Ja sellepärast on selles kolm nurgas üks, kaks on võidud ja üks on kaotus. Estonia hukk. Ja selles siin need nimed, kes 20. augustil 2304 taastasid Toompeal Eesti Vabariigi, nende nimed on siia löödud sisse. Ja ega see siia kivisse löömine ei tee neist nagu igavikulisi inimesi. Juba on neli inimest surnud. Enn Leisson ja nii edasi, sa ei tead neid. Ja siis samal ajal on aga see esimene, kus need 69 nime on löödud siis kivisse. Lippu umblemine. Kas suuremad nimed, ma tean, kes sendel lipule tutid külgi umbles, aga ega sellepärast ei õhmeldud lippu tappu. Lippu õmmelgi võtsima, see on tõestatud ju mitmel korral. Ja sellepärast sai selle Emilia Peelmani mälestuseks 20. augusti, kui nüüd taas, tähendab, Eesti riik on taastatud ja sinimust valge sealt õmmeldud, on jäänud siia ja no tänasel päeval pidime ju lippu all kokku saama, mille saame kõik parata. Sa käid siis, kui sa pargis ei ole, kui siin oled, siis see puudus ei olad vastu. Ei ole õnnud. Praegu veel pea. Üks kivi meist. Head sõbrad, see on nüüd selle pargi kolmas osa, mille loomiseni oleme jõudnud nüüd siis mõned aastad tagasi. Ja 20. augusti klubi on põhi puudistanud ja tulevad siis 2011, kui on iseseisvus taastamise 20. aastapäev. Tulevad vaatama, mis siis on, kui kaugel. Ja kivitsed siia sisse toodud, sest ei saa ju olla ainult kivid Kalevipoja maa peal. Kivid peavad siin olema. Sellepärast, et kui Tallinna linn Vabaduse platsi hakkas rekonstrueerima, eks ole, siis tuli välja, et seal all on veel elumärgi. Et seal on elatud 6000 aastat tagasi, see on olnud merekallas. Need kivid annavad märku, et see jääaeg on olnud üle Eesti käiv ja ta meile on jätkud need märgid. Ja sellepärast on need kivid ka siin. Võite vahete vahel, kui teil on jõude hetk või on meeleolu musetatud, minge sinna heleda kivi juurde. Niisugustes väljiga kivi siin teist ei olegi. Ja iga kivi allub skulptorile ise moodi ja kui te panite tähele selle huupeli kivi juures, seal ei ole tekst praegu loetav veel. Ta tuleb tumedaga katta, et ta oleks nähtav. Sellega oleks hoopiski hullem, ta kristall on nii suur, et sealt ta jääks üldse tekst loetav.
nagu Läänemere kaldal niisugused kolm riiki. Võt, samasugune alus tuleb kividest, millest siis kasvab see kivi välja. Kahele pool tulevad, nagu esimese kivi juures nägite, lillepotid tulevad ka siia ja kaks rida tuleb teksti veel juurde. Tallinn, Riia, Vilnius, 2 miljonit inimest käsi käes. Ma arvan, et ega me ei teeks pahasti, ma ei tea, kas võib, Andres, sina võib-olla organiseerid, et võtaksime selle kivi ümber kätest kinni, nagu me oleksime mini Balti kett selle kivi ümber. Sul on selle vereparustuse probleem. Enn, ma arvan, et siin sa võiksid midagi öelda sellest, mis sul sellest ajast jäi laua saatlis. Ma arvan, et siin on rohkem siin meil kõigil. See on skulptuur, mida sa näitasid, raamat. See oli aegade raamat ja on aegade raamat ja see on selles aegade raamatus üks kõige uhkemaid, võimsamaid lehed. Selles on me kõigi nimed ja siin on need nimesid palju rohkem kui need 69, mis selle ühe nuhkuskultuuri peal oli. Ja siin on... Toimuvad inimeste ja toimuvad inimeste kaudu. Ja mälestus toimub ka inimeste kaudu. Inimesed mäletavad neid aegu, mis on mööda läinud. Ja meie oleme täna niisuguses kohas, kus mälestus säilib. Ja selle mälestuse paneb paika jällegi inimene. Ma ütlen seda, et Jeesus Kristus äratas Laatsaruse 4. päeval ülesse ja ta sai elama. Ja meie Ants, kes on selle pargi ing olnud, see on ka surnust üles äratatud. Ja see on ime, mis on temaga sündinud. Ma ütlen, et kirurgide töö on vaimustav, on suur ja on tähtis, aga veel on midagi. Veel on kuskil kedagi, kes seda tahtis, et see Ants peab elama. Ja ta on vaja. Näete, mis moodi ta kõnnib meie ees siin ja õiendab. Ja tema, see park on tema ing ja pargi ing on Hans. Ja soovime selle Hansule tugevasti jõudu ja teeme ütleme teile tänu selle ees. Kallid sõbrad, ühte ma ütlen küll teile. Oid kui Jumal, et ühte või teist tabab nii pikk ära olemine. Sest see 47 päev oli väga julm ja jube aeg. Aga kõige põnevam hakkas alles pärast, siis kui sa tagasi olid. See on ennu valdkond rohkem võib-olla. See alateadvuse ja teadvuse omavaheline kukkepoks käib kogu aeg. Ja kui teadvus on ära, siis alateadvus kasutab kohe ja kükitab sinna, istutab niisugused asjad, mille olemasolus said ja mitte aimugi ja mida ei saagi seal olla. Ja siia maalegi püüad rääkida hästi aeglaselt, sest ma kardan, et kusagil nuka taga ma jõuan mõttearendusest kohta, mida tegelikult ei ole olemas. See on uus kükitatu ja kõige põnevam, mis minu jaoks on siiamaale müstiline, mind hirmsasti kiusas minu ema. Tapikul, Tamsis, Kopli olid täiesti nii nagu me Siberist tulime. Ja ema ei saanud minust aru ja ema vahel andis mulle ikka peksa, aga ta ei tund mulle kunagi käsipidi külgi ja seal ära olles. Ema tuli mulle lähedale piimamaja juures ja nii tugevasti oma tugevate kätega pani mulle vastu rindu, et mul oli ing tükk aega kinni. Piimamaja tagant tuli tädi oli olnud eluaeg lohutaja. Võtsis mul käe alt kinni ja ütles, et kui hakka laps hingama, siis saad jälle kõik korda.
Nii et Lehte Hainsalu minu käest küsis, kas sa nägid seda ekraanil või oli see niisuguses füüsilises ruumis. Ma ütlesin, see oli füüsilises ruumis, aga see on see kontakt on sisemise minaga. Mis kolab, kus torudest läbi, kuidas kõik see asi on, mõnda asja uskuge, mõnda asja ärge uskuge. Selles teemal võib kokku kirjutada jube palju asju. Ei saa kontrollida ka. Ei saa kontrollida, iga tõhel on ta individuaalne. Aga kõigi jubedam, mida Viktor nimetas, kui üles tulin, mul ei olnud jalgu all, see oli pikad sukad ja külmad jalalabad. Ja praegagi on, noh, kui pikalt käid, siis tunned, et jalad, tallad lähevad ümarikuks ja ei tea, kus pole või astuda, kas lähed sinna poole või lähed sinna poole. Aga siis võtad jälle ammustad keelde ja siis sa jälle asja paika. Ja aga see niisugune palve teise toetuseks, olge kallid, ärgi, olge kitsid selle peale, küll see toimib ja see jõuab pärale. Ei jääks palju asjad põltsime tegema. Seda eelneva üritse rahmatud. Kõikide jalajäljed jäävad siia. Ja paikana ja saanud.